Samba den lah masak. Nak den telepon si Nana bala lu. Nyo janji makan kamari. Tonton kok lamak lo sambanyo, kan tu tuka samba. Halo, assalamualaikum. Di ma kau? Ih, capek tu kamari kau ingak. Tengok kau samo. Yo angkuik nasi kau dari rumah, angkuik nasi kau. Lai tarang ari pangka turiak kau tu. Jan manyada lu kau ka den, kau manyeso lu ka ladiah. Capek lah den lah siap kau lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ni Cip, selamat malam. Salam, capek lah ingak kau, ma lai kau angkuik nasi kau tu. Lai, Pak Ni Cip tu nasi na tu. Sambanyo ma, angkuik nasi kau Nana, cek den. Tapi Ni Cip nasi sen, Ni Cip suruah angkuik kamari nyo. Kau nak kau manyeso den ka indak? Ni Cip kau lah makan lah. Ni kalau untuak ka makan ko di kau nak. Ndak do leh, maleh den nyo ka makan upek. Ndak buliah di upek makan urang tu di kau do. Itu rasaki do di awak tu. Makan kau capek. Ha, taunyo ciek biliahnyo, lauaknyo ciek, sakarek. Makan lah dulu. Eh, lai ndak kau tahu lu sipik lah. Jan kau tahu lu paja tu di kau nyo cekek. Dari Nirjana lagi tu kau. Cucuak lu kamari ka manyeso nyo sen. Abi mambiak-biak bareh sen. Tapi ndak ado buat. Jadi sedekah ka paja tu kan jando di kau tu. Capek lah kau ciek kau ambiak. Nyo lah kui bana. Duo lah tu. Lado maha kini. Basuah tangan kau dulu. Dulu dari mana? Lamak sangaik tu. Cik. Minta sayur. Wah, alah saketek kuah. Makan sudah itu lamak di kau tu. Awak iduik di kau kamari saketek, ndak buliah awak sarakah deh. Tolonglah katak gincu tu, kuah. Ndak bisa tu, Cik, ndak lamak makan dah, jadi kalau ndak ikut, Cik. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, terus, terus makan, kuah. Nah, makanlah, baco bismillah lu. Kau kan lain lo, Cik. Lamak mah Ni Cip ya. Kau kalau ka pereh tu lamak kau, nak manyeso den sen kau. Kau pantang kau baru tu. Den kalau kau tak lambuang, den kau nak do den maretong lo. Boleh diupek-upek rumah makan tapi awak lo. Assalamualaikum. So, hey everybody, how are you today, Ni Cip? Eh, siko Nana ya. Undang lu paja. Nak dengar cari. Manga kau kamari? Nak main dulu, Ni Cip, main marketnyo. Main. Ka makan kau pulang lah, japuik nasi kau nyo, siko lo kau makan lah nasi pas-pas nyo. Nanti anu makan itu, masa paso untuk makan ni. Ndak do, yang mamaso kau makan do. Yalah, kalau Ni Cip paso aja lah, sudah ambil piring dulu. Kau ni aneh, kenapa? Kau ni Cip maso banyak ya. Mama, mari dia ambil piring tak? Nasi kau, Pak. Banyak lo kau, Cip. Banyak lo Ni Cip, anu makan ni. Kau lain lo, Nana. Den kau nan den telepon tadi nyo. Kau lo bajau. Alah tu, bare mah, nampak di koko bare Solok den bali ko. Aku alah kocek. Basuah tangan kau tu ah. Wah, mana tu nenek? Diam lah. Lah den agiah lah tu, basyukur kau. Aku lain lo kau. Orang tenun janam. Cekik sabilik kariang pitih banyak. Sempat kita masak doh. Bu, alasan itu ni. Hah, kasiang masuak makan. Kau kadang urang nan kau bawa tingga kamari ko ni aneh sen. Kurang licik, iko sabab bana, kau sangangkungan pit ko nyo. Alah, tete pakai lo utak ente do. Iko lacik digigiak ente ko nyo. Ih, memalukan. Makan mana nana awak kalau di muko nasi ko nak udah berang ada ni, tabah-tabah aja. Kau di Ni Cip maso kan ya? Baco ke bismillah dulu. Kalau Ni Cip paso, nak yang ambil makan kau do. Lu nak jalan kalian. Awak batatangga ko, jan tacakak, akur-akur se lah awak. Ado di ko kini banana pet. Kalau ko makan ko, den ndak ado maupek-upek, den amuah den maupek-upek. Kau ilo ka bagi cu, ka bagi cu. Makan se lah dulu dari muko nasi. Memang gaya tarang ari kau tu. Elok-elok se, Wak, elok-elok kito. Jan tacakak. Kok ado samo ditolong. Kok ndak ado samo dimakan. Ah, baitu lah tetangga ko. Iyo ko, ko mah ko ndak lo bautak ko doh. Den laki jo anak den lo makan jo ndak do. Kau lain lo utak ko tu. Baru utak ko. Kanyang pit lah. Pokoknyo mah itu se lah awak di tampek awak, Pak. Di tarangan pangkaturiak ko tu. Aden sananyo maleh den pit. Iyo, ndak baetong-etong, tapi wak apo lo dipikia kalau urang kudian. Ko kadang lain lo duo kali tambuah ko sak tadi. Ko di tarangan ko, Nana. Ah, kalau apo tu jo sipit, baiak jo aden. Ah, ndak paralu wak ngecek-ngecek lakang, ngecek cakak. Tarang ari kau tu. Mudah-mudahan wak aman tentram, sudah tampek. Kalau abek ka tambuah tah. Kalah. Tambah, tambah ni, tambah ni. Tahunyo siap nanda lah tu. Tapi kan cuma ndak taetong dimakan ko doh. Udah makan lah. Ini sayur, Cik. Sayur. Nah. Lamak ya. Lamak, sabananyo lamak tu nasi Nicip, apolai gratis, Enti. Jangan kancang ka perai.